Don't run, don't run, police, police! Dawg, yuh nuh even know Bossy gone lef. Di man didn't even a care wid bredda. See man a gone deh, bredda. Di man didn't even, bredda, di man done know badness going. If a bwoy fi get it, di man get it, yuh know. Yo, yuh know seh a put down one, put down badness. Yo, mi know a likkle block weh we can go chill out pon, yuh know. Come in, mek mi go chill out. Right now? Right now. Alright, do run now. Come in. Dawg, long time we shoulda put down di thing. A facts, man, bredda. We fi a pree gyal and money, bredda. Yeah, bredda, cause we can get nuff money, bredda, this now, bredda. Yeah. See, bredda, no man nah have look fi we deh nothing, bredda. We clear, bredda. Yeah. See, bredda, no man nah have look fi we deh nothing, bredda. We clear, bredda. Wait, wait. Hello. Just a while ago. A wah? Mi a come up deh right now. Jesus Christ. A wah? Yuh nuh know seh General deh, Jazzy? And look how mi want him, man, bredda. Di man really mek gyal draw him out. Jazzy, weh yuh a do bout dis? Cause right now mi getting mad, yuh know. Don't ask mi weh mi a do, bredda. Do dis by yuhself, bredda. Mi nuh inna it wid yuh, bredda, cause Bossy nuh here. Yuh know. Hear mi a seh, bredda, go do dis by yuhself. All along we deh so a talk bout dis. A care, memba seh a care mi tell mi a seh, bredda, do dis by yuhself, bredda. Mi a tell yuh dat, bredda. Dawg, a weh yuh a do out deh so, man? Mi just a come out a di house, dawg. Bombard, dawg. A police just a run mi down, yuh know, dawg. Wah gwaan inna di street? Father, go fi di base weh di killer dem deh pon. Forward. Yo, dawg, weh man dem deh, dawg? No man nuh deh, dawg. Whole a man dem gone pon mission, bredda. So yuh gun dem nuh deh, dawg? No gun nuh deh, bredda. No, mi have my gun up a my yard, yuh know, dawg. Yo, fuck, we a go fi it, yuh know, dawg, cause we haffi catch one a di bwoy dem pon di street, yuh know, dawg. Tonight we a go pon di street, yuh know. Yo, and I look more in a bad. Yeah, man. Mother have mi, dawg, but still never more while him waan lock mi, dawg. A dat mi dat night a call over deh, man, and nah get yuh, bredda. Right now, di bwoy dem must mad. More while mi did tell yuh seh murder, murder, bwoy, man. Last week when yuh call mi a church, yeah, a long time dem, man dem come shoot one day, come shoot up dem, dawg. Father go fi it. Two more yuh think dem. Murder, murder dat man. Dat man like man, man, dawg. He gone church, dawg. Church, man. Yo, Fizzle, come link mi and mi a nuh bad man. Bredda, cause bwoy fi dead back in yuh feel like man General a dead so youth and nothing nuh come out a it. Bredda, just come link mi and mi yard, bredda, cause bwoy fi dead back, yuh know. Yo, Teflon, wah gwaan? Yuh look how long mi a tell yuh. No, man, a true mi put on mi yard, bredda. Yuh good though? Yeah, dawg. So wah yuh plan fi do bout di ting, bredda? Plan fi do sitten, dawg. Right now, mi waan duck it to a two bwoy, yuh know, dawg. Yeah, deal. I came if yuh go find a car, yeah, mi nah plan fi, yes, but yeah. Ah, watch out. My mother send mi go deal with it, but mi tell her seh, watch out, mi didn't even want all the police when mi go. Mi soon come here. Weh yuh a go? Mi soon forward, bredda. Yeah, forward, dawg. Ah, yes, sir. We must get hold on the brain, yuh know, dawg. Bredda, memba we haffi deal plan, yuh know, cause mi general nah dead. Mi soon come back, dawg. Give mi 2 seconds to come back. Mi soon come. Fizz dat, yuh know, bwoy, we send mi out, yuh know. Yo, mi a run down pon di farm. From primary, dawg. Yo, yo, yo! More dem a fight, more man a rise. Seh mi nah go mek it, now a be my man a driver. Memba di words of my mother voice. Keep yuh head inna di sky and yuh eyes on di prize. Punish down di left, people paralyzed. A likkle bone a bother feel yuh.